Phalnai hinwi, bo ikono phalnai hinwi naimani phalwi, phal phaliya, kani kani dam sapai Bai, chwng tini haino hai chini media person no hambai ma rio. Tamni hwnkhe chwng tini omo hai kaisa nukhungo phaikha, jeta Behalabari VC ni under o chini bukhuk Sitalokhi Debbarma bini mane paithakni panda, o pandani bagwi chwng kisisa chini Sabisa Asrambari bising khlaijakba, chwng bono belai khe chubana nango, tei bini sajlabo belai khe chwng bai baksa sak chalaiwi chini bibinno chobao chwng bai baksa logi rijak, tei bini bupha borokbo chwngno logi rijak, tei amchaini bisingo hwnkhe omo hai bongni paithakni panda, bongni langma sasoi thangmani khnaui chwngbo belai kha khamjakno, hai phano omo hai jorao chini borokrokni kaisa raida tongo, omo hai rogo kaisa paithakni panda, kaisa 13 din panda khaina nango. Amo chwng joto khnaui chini Sabisa Asrambari bising khlaijak chini joto leaders rok, kwchang phai manjak phaikha chini Khowai District Working President chini borom gwnang Jyoti Debbarma, tei chwng bai tongo chini Basibari Regional ni Vice President chini Takhuk Radha Pritish, tei VC ni Chairman chini Lila Mohan Debbarma, tei chini YTF ni Organizing Secretary chini Jayanta, hingke chwng bai tongo tei chini o jaga Basibari Sub Zonal ni Vice Chairman, hingke jotto chini warriors, chini YTF ni leaders rok, tei amchaini chini TWF ni chini bukhuk chong, monitoring ni member rok, borokno bo belai khe hambai ma rio. Hingke chwng mohai kheno swkangni hai jemon chubai phaima hai tabuk mohai kheno chwng je chuksak chukmani jorao chwng kisisa janjani je chuksak thumlaiwi kisisa rwlaijago, jahate boni paithakni pandao kisisa samungo phan chukthung. Rang puisa to chwngbo kwbang rina bo chwngbo rimaya, chwngbo chukjaya, hai phano chini je chukmani bo paithakni pandao chwngbo borokni kha khamma jora, nukhungni chayani jora, amai jora chwngbo bongni logi tongo, abono chini kaisa chini phunukmani kaisa sorup, abo kaisa symbol, abo hai jorao bong nukhungo borok hambo chayabo sob somoi chwngbo logi tongo, chwngbo borokni omo hai jorao bono chwng logi riwi thinai. Chini Tiprasani bagwi chwng khorang tisai phaimani, omo haino kisisa phano bongni chaya chukya jorao chwng logi rina bagwi sob somoi omo hai khe chwng samung khlai phaio. Hambai.